Le sel de l'alliance. Pendant nos années d'adolescence, mes petites sœurs et moi avions souvent l'habitude de nous essayer dans la cuisine auprès de maman et puis des tatas qui nous entouraient. Lorsqu'une de mes sœurs avait mis trop de sel dans la nourriture, on lui disait qu'elle était tombée amoureuse. Je ne sais pas si c'est scientifiquement établi, le rapport entre le sel qui a débordé dans la nourriture et le cœur qui serait épris d'amour. Dans Lévitique au chapitre 2, le verset 13, Dieu dit, tu mettras le sel dans toutes tes offrandes. Et dans la suite, il est dit, signe de l'alliance de ton Dieu. Le sel, signe de l'alliance de ton Dieu. Le sel était l'opposé du levain. Le levain, lui, c'est le symbole du péché. Le sel préserve de la putréfaction et de la corruption. Dans cette pensée divine, le sel symbolise donc la pureté et la fidélité persévérante qui sont nécessaires dans l'adoration à Dieu. On parle du sel de l'alliance de Dieu. C'est incorruptible. Tout comme l'alliance de Dieu avec Abraham, Isaac, Jacob et les patriarches. Quand Jésus plus tard dit à ses disciples qu'ils sont le sel de la terre, cela signifie qu'ils sont le sel de l'alliance de Dieu, appelés à vivre dans la pureté et la fidélité persévérante. Ce sont des éléments absolument nécessaires lorsqu'on prétend être un adorateur de Dieu. Vous adorez Dieu? Alors vous êtes le sel de l'alliance. Soyez purs et fidèles. Dieu vous garde. Le